Napuwag isa nagkuang cake digdi, oh. Nailing mo duman si cake ko? Di ko aram, nagkakawat ako ning egg. Nailing mo duman si cake ko? Ay, di pa, kakatapos ko pala magtato. Nailing mo duman si cake ko, ha? Ay, kinakalintura ako, di makakan akong cake. Di mo nailing si cake ko duman? Ano, hindi, di ko yun alam. Murat na naman ako eh. Ano masiramon mag-cake? Surprise, motherfucker! Huwag isa nagkuang cake digdi, oh. Eh, dali. Ay, puro saralaan eh. Uy, uy, John. John. Oh. Nailing mo duman si cake ko? Di ko yun aram. Nagkakawat ako ning egg. Wait lang. Ay, gusto ko magkakan ning cake. Di ko yun aram. Di mo nailing? Dai. Sigurado ka? Yo! Yo! Pag ika sana naaraman kong ika nagkuang cake. Bako sabi ako. Ay, gikunta ka. May nailing ako dyan subago, si FX. Ito nagtatato. Kali dyan sa kusina. Nailing ko kasubago. Warning ka sako. Hapoton mo. Warning. Ay, saburay talaga. Hoy, FX. Nailing mo duman si cake ko? Ay, di pa, kakatapos ko pala magtato. Sigurado ka? Di pa, di. Napapakakan akong cake, nawara na si cake ko duman. Ay, araw. Nawara si cake mo. Sigurado ka? Ha? Ang pareho kaya dyan ay, si Boy Pulo, apo. Kaya sa iya. Promise yan. Oh, promise. Kakatapos ko pa lang, oh, baga lang yung tato. Ako, burat ako. Burat. Paplayan ko kung daka sa oras. Eh, talaga. Pag ikaw naraman. Kakatapos ko pa lang talaga magtato. Di ko nga ni aram ang lasa kang cake, ano? Warning ka, ha? Oo. Warning ka. Consult mo na lang, pwede ko ipulong mo. Ta di ko talaga aram ang lasa kang cake. Kakatapos ko pa lang magtato. Eh, yung nga ni. Pakaray ka. Aram ko ang mga tao digdi. Ay, hindi talaga ako naglanamit kang cake. Dawa namit pa, dawa itong tigkutsara di talaga. Ay. Ako, burat ako di. Napapakakan ako ning cake. Ay. Kaso di ko talaga aram. Si Boy Pulong ayaw dyan, try mo na nakaputo. Ay, kakalito na pa dito, baka nagkakanto. Sige. Sige na, sige na. Ay, nako. Ako talaga, pag naaraman ko talaga kung sino nagkuha kang cake kong hayop. Yan. Hoy. Hoy, Pulungo. Nailing mo duman si cake ko, ha? Ay, cake na naman sa hayop. Kinakalintura ako, hindi makakan akong cake. May allergy ako sa cake, Noy. Ay, gabos ko na tigsabi yan duman si mga tao kung ano talaga ang tunay. Nasa saimo da. Bako nga ikaw nagkakan kang cake. Hapoton mo si Budoy. Hapoton mo si Budoy. Ay. Hapoton mo si Budoy. Di ako nagkakan cake. Ay. Allergy ako sa cake. Wala sa pagkaburat ko sa imo, ha? Sige na. Nagsusuba man lang ako. Nagsusuba man ako. Ay, para sa allergy ako sa cake. Ay. Dawa na rin. Pitas pa lang ko, di pa ko pinapangaki. Never pa ako nakanamit kang cake, Noy. No, sorry na, sorry. Maturog na ko, ah. Iyo, sige na. Sige. Pahingala na. Sige na. Kinakalintura ako. Sige na, sige na. Ay, hindi nga. Tatakoton man tong hayop. Tinabudoy talaga. Pag iyan talaga niya ako sa iya, si cake ko, ay, tiyan. Gulo-gulo ako. Eh, burat-burat. Gusto ko magkakan ning cake, inubusan na ko ning cake. Si Gargaro niya. Yan. Baday. Uy. Di mo nailing si cake ko duman? Ano, hindi, di ko yan alam. Uda-uda ako. Pakaray ka. Di mo talaga nailing? Di! Di! Di ko yan alam. Ano? Dai man. Ha? Dai man. Tano alkohol sa laman mo? Nag-udo ka palan. Udo, udo, udo. Chill lang, chill lang. Chill lang. Mayo talaga. Mayo talaga. Naghapot akong tultol, mayo talaga. Mayo talaga. Tano? Talaga. Mayo man talaga. Saro. Magtaga ka. Mayo. Mayo ko. Ay, ay, ay. Mayo ko. Sorry na, sorry na, sorry. Udo, taplakon ko dyan, udo ko. Sorry, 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 sorry. Ayun, ayun. Dai man. Sigurado ka, bako ka. Ano ba yung cake mo? Ano na, bako ka talaga. Bako man ako. Bako ka. Bako man ako. Sige na, balik ka sa pinanggalingan mo.